សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញពី speaker របស់ខ្ញុំគឺប្រភេទ stereo speaker ដែលខ្ញុំធ្វើ design ពី Isair ប្រភេទ TEA2025 ដែលជាប្រភេទ stereo amplifier អញ្ចឹងយើងអាច amplify ធ្វើ speaker បានអញ្ចឹង speaker វាមានពីរគឺ mono និង stereo a mono គឺវាមានមួយផ្លូវយើងប្រើបាសតែមួយអញ្ចឹងវាសំឡេងមកវាចេញមកតែមួយចំណែក stereoគឺវាចេញមកពីផ្លូវអញ្ចឹងវាមានឆ្វេងមួយស្ដាំមួយក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំធ្វើ speaker ហ្នឹងចង់ដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ពី filter តកតងនឹងកងដំការងាររបស់កងដំអញ្ចឹងនេះគឺអានេះគឺកងដាក់គឺកន្លែងខ្ញុំបិទបើក power អញ្ចឹងបិទបើកសំឡេងចំណែកអានេះគឺរន្ធកាសគឺយើងអាច input សំឡេងតាមហ្នឹងហើយភ្លើងរបស់វាគឺខ្ញុំប្រើប្រភេទ12 volt គឺយើងប្រើ adapter down direct ពីភ្លើង AC មកយើងចូលក្នុងនេះគឺប្រភេទ DC អញ្ចឹងថាមិនក្តៅឲ្យតាភ្លើងចូលរបស់វាគឺប្រភេទ DC 12 volt អញ្ចឹងគឺខ្ញុំដោតពី computer របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺយើងអាចដោតចេញពីខ្សែកាសក៏បានដែរវាមានរន្ធកាសរបស់វាអញ្ចឹងខ្ញុំកនិចពីក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញពីវីដេអូមុនគឺខ្ញុំចាក់មកវិញគឺខ្ញុំដោតចេញពី computer នេះគឺជាសម្លេង computer របស់ខ្ញុំតែអាចទៅ speaker នេះគឺជាកងដាក់យើងអាចបិទបើកសំឡេងបាននេះគឺជា variable capacitor ដែលយើងអាចសរៃសំឡេងបិទបើកបានតាមហ្នឹងខ្ញុំបិទបើកសំឡេងគឺប្រើកងដាក់ DC នេះគឺយើងអាចសរៃសំឡេងនេះគឺជារន្ធកាសយើងអាចដាក់ក្នុងកាសអញ្ចឹងយើងដកបិទបើកបានអាវីដេអូនេះគឺខ្ញុំធ្វើចង់បង្ហាញពីការ filter អញ្ចឹងខ្ញុំចូលមើល circuit របស់ខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងនេះគ្រឿងដែលខ្ញុំប្រើគឺការខ្ញុំធ្វើគឺខ្ញុំអត់ស្អាតបានថតជារូបដើម្បីបង្ហាញថាគ្រឿងអីប្រើអញ្ចឹងនេះគឺខ្ញុំក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំប្រើកងដងអានេះគឺជាកងតាក់ DC យើងបិទបើកសំឡេងមិញហើយអានេះគឺជាអា variable capacitor សំដៅ variable resistance ដែលជាងភាសាជាងគេហៅថា variable អាហ្នឹងគឺជា resistance ប្រើព្រោះអញ្ចឹងយើងប្រវើវាដើម្បីបដូរតាមចង់អញ្ចឹងបដូរតាមចង់សំឡេងវាប្រើព្រោះតាមហ្នឹងយើងបិទឲ្យលឺខ្សោយលឺខ្លាំងអីអាកន្លែងយើងប្រវើមិញចំណែកនេះគឺខ្ញុំប្រើកងដងប្រភេទ100 pico ជាមួយនឹងកងដងប្រភេទ lecoat 105គឺជាប្រភេទ ceramic ហើយ resistance នេះគឺខ្ញុំប្រើដាក់ជាមួយ LED វាអត់តកតងនឹង ampli ទេ resistance នឹងគឺគ្រាន់តែយើងបង្ហាញថានៅពេលដែលយើងបើកកងតាក់ទៅអា speaker យើងដំណើរការអញ្ចឹងវាមានភ្លើង LED នេះគឺ speaker គឺខ្ញុំប្រើប្រភេទ6 ohmហើយនេះយើងទៅការក្បាលមន់ក្បាលបឺតដើម្បីផ្សារវានេះគឺពេលខ្ញុំផ្សារគឺខ្ញុំអត្រា PCB បតដើម្បី C អាសិចទេគឺខ្ញុំដោតតាមអាខ្សាក់អាតាមបតប្រហោងខាងនេះគឺវាមានបាតរបស់វាគឺយើងអាចផ្សារតាមជើងហ្នឹងគឺអាហ្នឹងរន្ធនេះដោតហ្មងនេះគឺនេះ resistance ប្រើ ULD គឺក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំប្រើ resistance ទេដើម្បីនេះគឺកងដងរបស់ហ្នឹងវាមានទួលទីវាផ្សេងគ្នានេះគឺនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើបាននេះគឺខ្ញុំធ្វើសម្រាប់ហើយគ្រាន់តែយើងនៅតែដំឡើងក្នុង test ទេសុំតោះនេះក្រោយពេលខ្ញុំដំឡើងធ្វើរួចហើយតែហើយគឺខ្ញុំកាត់កងផ្លាក់កែធ្វើជាខេសដើម្បីបិទភ្ជាប់មកយើងបិទប្រអប់វ៉ៃនិកលមកចូលអញ្ចឹងការ design របស់ខ្ញុំគឺវាអត់ធ្វើស្អាតទេគ្រាន់តែធ្វើការស្ដាប់លេងបន្តិចបន្តួចអានេះតែការខ្ញុំរៀនគឺតម្រូវឲ្យធ្វើម្នាក់មួយអញ្ចឹងខ្ញុំ design ឲ្យខ្ញុំដាក់ចេះសំឡេងវារៀងក៏អត់បានដែរអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ដោតជាមួយភ្លើង DC 12 volt មកនេះគឺ diagram ដែលយើងតហ្នឹង
អានេះគឺខ្ញុំយកពីអ៊ីនធឺណិតហ្មងហើយគឺខ្ញុំកែកងដងខ្លះដើម្បីឲ្យហិងព្រោះកងដងអស់ហ្នឹងគឺទួនទីវាសរេសំឡេងសំឡេងធ្ងន់ឬក៏ស្រួយអាអ៊ីសែនហ្នឹងគឺវាអំភ្លីគឺវាបង្កើនគុណតង់ឈងនៅពេលដែលយើង output ពីដុនដោយរនកាសអញ្ចឹងរនកាសហ្នឹងដូចជាកាសទូរស័ព្ទយើង output មកជាតង់ឈងទូចអញ្ចឹងអាអំភ្លីហ្នឹងទួនទីវាគឺអំតឡើងអំភ្លីតឡើងឲ្យធំសំឡេងកាន់តែធំអញ្ចឹងដើម្បីដាក់អា speaker នេះឲ្យឮកាន់តែខ្លាំងនេះអាពេលនេះគឺជា variable capacitor variable resistor អាខ្ញុំបង្ហាញវិញនេះគឺមួយនេះនេះគឺមួយនេះអានេះយើងឃើញថាវាមានមួយតែប៉ិតវាមានពីរស្ទាប់ជើងមួយ6តែរូបនេះប្រហែលជាមើលអត់ស្អាតច្បាស់ទេតែអញ្ចឹងវា6នៅខាងក្រោមវា3ទៀតអាខាងលើ3អាខាងក្រោម3អញ្ចឹងវាបានរ៉េស្តង់អានេះវាបាន6នេះគឺជើងអាទៅនេះ1ជើងទៅនេះ1ជើងទៅនេះ1អាទៅនេះគឺជាជើង input input អាកន្លែងរនកាសយើងហើយវាចូលក្នុងរ៉េស្តង់ variable ហ្នឹងអាពីហ្នឹងនៅដាស់ដោយសារគេដាក់ភ្ជាប់គ្នានៅពេលដែលយើងប្រវត្តិសម្លេងអញ្ចឹងសរេអាសម្លេងទាំងពីរនេះវាប្រອບគ្នាបើយើងដាក់រ៉េស្តង់ផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងប្រវត្តិមកសម្លេងពីរនេះវាអាចឮអត់ស្មើគ្នាអញ្ចឹងយើងដាក់អាប្រភេទរ៉េស្តង់ variable ហ្នឹងវា2ជា rate ស្ទង់ពីរជាប់គ្នាអញ្ចឹងយើងប្រវត្តិមកវាប្រែប្រួលទាំងពីរហ្នឹងគឺ sequence ដែលខ្ញុំធ្វើប៉ុន្តែតម្លៃកងដងហ្នឹងគឺខ្ញុំដោដោខ្លះដើម្បីឲ្យវាលឺហៀងកាន់តែប្រួលអាហ្នឹងគឺគេ design នៅក្នុង internet ឬហើយខ្ញុំគ្រាន់តែយកមកតតាមគេទេតែគ្រាន់តែដោកងដងខ្លះនេះគឺ sequence ដែលខ្ញុំរៀបព័ន្ធទៅតម្លៃកងដងហ្នឹងផ្សេងនេះគឺខ្ញុំដោតតាមរុនបតគឺខ្ញុំដោតបែបនេះតាមតើបើយើងលើកចង់ឲ្យវាលើកកាន់តែល្អគឺយើងគួរតែធ្វើ PC bot មិនមែនយើងដោតអាបតប្រហោងហ្នឹងទេអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ប្រហែលជាមិនស្គាល់ទេអាបតប្រហោងផងនេះនៅពេលដែលអាដោតប្រហោងនេះគឺយើងមិនបាច់ធ្វើ CS គេយើងដោតមកផ្សាយកថ្មអញ្ចឹងវាអត់ឃើញល្អប្រហែលទេនេះនៅពេលដែលខ្ញុំ design នេះក្នុងពិតទូទៅវាចាញ់រៀងបែបនេះអញ្ចឹងកងដងយើងទិញមកវាមានអាប្រភេទ ceramic និងកងដង electrolytic អញ្ចឹងនេះគឺខ្ញុំនិយាយអានេះតែហ្មងគឺខ្ញុំបញ្ចូលមុខងារវាមួយមួយពេលប៉ុន្តែអាកងដងនេះគេដាក់100ប៉ុន្តែខ្ញុំដាក់200អានេះគេដាក់0.15 microfarad មានន័យថាបើតានេះគឺខ្ញុំដាក់ប្រភេទជាលេខកូដគឺស្មើនឹង 0.1 0.1 បើលេខកូដវាគឺ104អាហ្នឹងប្រភេទ ceramic ceramic គេដាក់ជាម៉ាន2កូដតែគឺគេដាក់ជាលេខកូដហើយរឿងលេខកូដហ្នឹងវីដេអូមុនគឺខ្ញុំបានបង្ហាញពីប្រភេទកងដង ceramic និង electrolytic ហើយអញ្ចឹងអាតម្លៃកងដងហ្នឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះមើលចុះអាកងដងប្រភេទឆោត2ហ្នឹងគឺវាអន្តរការបោលទេយើងដាក់ខាងណាក៏បានដែរប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញអាកងដងនេះវាមានឆោតអាលេតិកនេះអាហ្នឹងវាមានបោលបើសិនបើយើងតបចាស់បោលអាចកងដងហ្នឹងអាចផ្ទុះអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយពីមុខងារកងដងហ្នឹងអានេះគឺreport នេះចាំខ្ញុំដាក់ឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលដើម្បីស្រួលយល់នេះគឺជា report របស់ខ្ញុំដែលពេលដែលខ្ញុំធ្វើហើយខ្ញុំសរសេរព្រោះអាកងដងអស់ក៏ speaker ហ្នឹងគឺគ្រូតម្រូវឲ្យធ្វើដែរអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើទៅត្រូវការសេ report អញ្ចឹងខ្ញុំបញ្យល់ពីកងដងនីមួយៗប៉ុន្តែអាការខ្ញុំសរសេរហ្នឹងគឺកងដងទុនទីរបស់វាគឺខ្ញុំមិនបានរៀបរាប់អស់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំរៀបរាប់បញ្ញាទៅទៅពីទូនទីរបស់វាអាកងដង C9 និង C10 នេះអានេះគឺជាប្រភេទកងដងគេប្រើដើម្បីជាគេហៅថា DC block ឬក៏ coupling capacitor ខ្ញុំឲ្យ DC ជ្រាបចាញ់ជ្រាបខ្ញុំឲ្យ DC ឆ្លងកាត់នៅពេលដែលយើងដាក់ពីកាសទូរស័ព្ទរបស់យើងនេះវាឆ្លងកាត់នេះអា signal សំឡេងរបស់យើងវាជា signal អញ្ចឹងវាភ្លើង AC អញ្ចឹងវាអាចឆ្លងកាត់នេះបានអានហ្នឹងគឺយើងដាក់ដើម្បីការពារនេះនៅពេលដែលយើង supply ភ្លើង DC 12V នេះ input បញ្ចូលមកទៅវានឹងជ្រាប
tâm trong DC vì tới thang này bởi giờ đã không đăng năng tế vì ở lọc à không đăng năng cứ việc bàn của mạng DC trong cảm chứ bởi DC rất khẳng đấy miền đây thằng ăn năng sai sai chùm ho thế bởi sân bạc AC bàn trong cảm bàn chứ bị cà phê nơi bề đài dân supply lớn tới việc ạch trịp cho tầm đấy thua ai cho tặng rừng cả chứ thua ai tù sạp chứ chạy chứ bởi sân bạc dân thua chụp khá nhưng tôi không phải dạng à không link faster nằm group speaker viết tay là miền cứ sử dụng cái kia riêng miền và sân bay đã không đăng xe buồn năng xe đọc như thế chẳng thua ai tùa sạp dương nóng đau trên tì rộn cá nóng thua ai trẻ khẩu chẳng dương tận đạc vì cà phì anh ấy cứ dương sửa ra dùm lấy nhập không đăng và ra bỏ nóng cứ xem thọt như giới tì video mà thấy viên đàm nà cà mình anh ấy dùng pra của vợ vì tư xâm lấy đầm lại resistance với pra rùa được anh ấy chân khai thác con đọc xứng tốt resistance 10 kilo ohm 10 kilo ohm nên anh thay những anh của vợ đầm lại với phi sâu ohm hoặc là 10 kilo ohm anh ấy cứ tuần trị buồn này trong này à con đang tăng này kê to bị ạ có phục như mình bột mũi nâng đỏ mùi chân dương đạn chương mũi bốc à chương mũi đỏ anh ấy cả đặt sai đỏ để kịp tàng à sai à châu bấy những cái chiếc ráo vì từ châu từ trường đỏ mình thay power supply DC bao giờ người ta thọ phải là pin vô dân tế ở đó import vì mình sai pì bột mũi đỏ mùi ní bột châu tam chương lịch đập vào mùi hai đó khi dân nè à chương buôn chương pram chương buôn chương đập pi chương đập ở chương đập bay đó cứ top shop từ axe đó ở cái hệ thống ground IC đang vi miên chương đọc của mùi chương chương a chương đọc của mùi nó chia chương của phục chương xài bầu cha không đăng nick khi chương to mà chấm hiến tự bốc mà chấm hiến tự đỏ a tuần thì bảo vệ cứ về tụt lần lần tạo trong của phục power supply đôi chia về supply này thì bay vô cứ đập đập pi vô chương em para pi tram vô tự đập pi vô của ấy bây giờ tập bay quá cứ về lịch sao ấy chẳng đầm nào cam thì là cứ trăng đập pi vô chẳng à đập pi vô nắng nhiều buổi tháo thai dân supply lần đập pi vô chẳng à đập pi vô nắng bị ai cả ai vừa đập mùi chật sồn buồn đập pi chật mùi chẳng bị ai cả ai vừa chẳng còn đó nắng cứ tuần tiếp tục lùm lăng à nấy cứ bị ai hiện thề thì bị đập pi vô mà thề bàn tay vì mình à kha còn đang đứng phía chuôi đó thề đặc biệt vô thề để là hậu tệ phần tay bị chuôi cắt bằng thoi ca lùng yên tăng trong đại supply cho khách anh đứng kế hình dễ không dân tục lùng năng phục phục của mọi việc phải rồi chùm này à còn đang đập muối à đọc à bay kháng đi sắt đây có hết filter nhưng phía sẽ dùm lấy còn đang là bên này còn đang với căn đất hồng còn đang căn đất hồng frequency với căn đất tối xung lấy với thuần chẳng hình chân sửa ấy bạc bột ấy cứ dân đã còn đang đi thông máu chẳng xung lấy với hình thuần này hình bột bạc này bình tay này bây giờ dân đã còn đang đi căn đất hồng bây thân ạ mùi dựa bởi dân sửa ấy với trọng bột cho rồi chẳng thua ai sửa khởi này với hình gà rè bình tay chơi chân dân lời dạng nát thưa ai cộng đồng nâng lưu thôn mát của mọi thôn phản quyết thưa ai suy khởi nâng ra chân vì ạc lò tì ta à bờ suy khởi nhóm nhóm đi sáng đâu à mà rồi nếu cứ nhóm đặc biệt rồi thầy à chơi đưa chị chân đọc mùi nâng chân của mùi vì hiện chọn lịch đại hát nhóm suy khởi nâng nhóm thơ ở hồi dạy về 20 năm lại hồi chân vì hiện dụ đại chân y xe nâng cứ nhóm chọn lịch đại hát chân nhóm có thể mình tha và cọt vào mạng này thì của nhóm khan mơ dịch vị khăn không bị dụ hại trong này à xem bà xe pram nâng cầu việc phía thơ này chẳng à khơi nhà à mà cả nạp lời này cứ việc đôi vì này những việc được cục bị phát nhận việc đôi khi để việc riêng được cái nghĩa để ra xa xuất thơ về mình phì xong hết hiện có ổn tình hỏi chẳng nhầm thì vậy tôi mà chấm hiến có đôi chia chấm hiến thì tại đa xã riêng phi nó cứ việc đôi khi để làm cái này anh ấy miền xe phí anh ấy miền
miền xe 7 chẳng vì riêng đôi ảnh speaker này được nhìn đáp án này xe 8 anh ấy xe 7 anh ấy xe 6 anh ấy xe 7 cứ vì riêng đôi đặt này để vô speaker vì 2 chẳng ảnh lại input có vì mình 2 đài chẳng đi xe nó cứ vì mình amplifier mình 2 này chẳng đảm bây ai biết thơ chi mà nổ chẳng xong tớ stereo chẳng vì mình 2 part mà vì đặc biệt riêng đọc lên càng những chân các mắt hơn vì ảnh đồ ảnh lưu ảnh nâng lưu ảnh về lột chạy liền chẳng ảnh có thể sẽ ở đây ra này vì input sai cả hóa vì sinh nói với miễn phí cho ảnh input tìm mũi nâng input tìm phí chẳng input lại nâng ra bởi mà nó vì ảnh lại nâng ra nâng vì cụp cho này hai ảnh thích hơn cho rùm tầm mùi này ảnh có vì thơ này vì nâng bè này output ảnh à mà cả nạn cứ vì thơ nâng bè này sinh nói cho anh ấy bởi ảnh còn đoàn kháng ấy cứ phía thơ nơi bây ra môn nâng châu chân xâm lấy nhá vì bà có chí mình nói à mình xâm lấy cũng khen bà xâm bà dân bà xa ọt lo rồi có mạch cho tham những xa ọt xa chân rồi không thể xâm lấy chùm riêng bà dân nơi bây ra dân supply mà bởi vì mình nói dân thọc ra thì thơ à bà rù nâng ọt bà rù à bà rù vì mình ra lý nâng tại sao vì ở mình còn đoàn phía chú phía à frequency y ở bản ca chào á chẳng vì ai bơ chân chất sử dụng đồng này thế ai frequency ai xùm lên là ở bản ca bởi con bản ca châu hay ở bởi con đại ở bản ca vì cạp chào á anh ấy bập hệt lộp hạt phía thơ cũng đoàn nó cứ bập hệt phía thơ lộp hạt à xùm lên frequency tốt vì chọn các frequency thông thông cạp ở bản này à xùm lên ra xe được chứng chặt bao cái chữ ấy lưu ra chẳng hạn ưu tiên hóa anh đang cứ chỉ nói vậy chẳng dần tới feel cắt với chào cùng ở việc output mouse speaker rằng anh đang cứ feel thơ thằng input trong này à mà đồng đấy cứ feel thơ nữa output nó về đài dân chó cứ signal ưu tiên hóa mùi chẳng dân âm khi mắt dân phần mắt man anh đấy cũng là man gan miss man ưu tiên hóa một phần chẳng dân chỗ mùi xâm lấy những chỗ thì sao để dân output mắt còn một phần chẳng bạn biết lực này chẳng từ cả filter này khác ra mùi tiệt chuyển thành thẩm lệnh nói mùi tiệt anh ấy sẽ tạo filter từng ở đây thôi à anh ấy có DC block này vì là DC trong cả để thẩm lệnh đặc trưng vị trí bậc hết AC vị trí signal lăng cho anh AC chẳng điều miền tây còn chẳng ở đó miền tây còn vì anh trong cả cộng đồng mà chẳng cộng đồng cứ vì nẹp cộng đồng tầm lại ở tây còn phần nát đã trong cả màn chẳng à nâng vừa xâm khăn nâng chưa đảm bây sửa rời sửa lấy nâng chẳng bây dân dạy bì bê con là dân sạp màn chẳng phía thơ nâng cứ đảm rời tam thì chị dân sạp bê con là mình được sạp màn thì chị dân sạp màn chập bì mập hay ép xâm tốc mập hay bì ép từ đó mập hay bì kì lộ ép tập bất mập hay bì bây dân đảm mập hay bì ép thì chị dân có sạp màn này thì chị tôi đã thì chị kia là o mẹn tên mà được sạp màn được thì chị tuần mê này phải phí mà phải phí kia chắc tốt hạ vì sạp màn tại vì phía rồi tới nhà này mình được sạp màn chẳng dương ai đo một hay màn nhưng đôi chị mình sẽ cho bạn đại tế đôi chị chẳng lịch hỏi tập ấy rồi con viên đại tình lọc phí mà phải phí ép tên đó mà phải phí kì lộ ép chẳng à chung là cái tôi tiếp một à thầm một hai pi nâng từ đó hai pi cái lỗ nâng để chị dân dân thông dân dân ai thôi khác dân dân của bạn sao ba hai pi ba hai sao mình lưới thế được chưa để chị cũng mấy bạn ai chập bạn chứ à phải con nó bị tổn khan nè từ trường chú ý hành đấy à nên sự tổn phải con vì thông thông mày chứ để chị những sao mà bạn này chứ cái đơn tham cái đơn tham mình chú ý hành đấy để sao cái mơ phục vụ sạch đại tham phục vụ sạch những việc tự chịu với miền tây con trời nâng ngã à, hùng chui khăn đầy của cho họ nâng chắc ác tuyệt thọ mà chết ấy cứ tại toàn nâng kể ác chạm tộc mơ sạch chẳng bởi thân bà sạch mê ác bẩm lạc tì chẳng tự chịu với sạch lưu ác bộ phết ở nâng chẳng kể đơn này chắc ác bộ phết sensor kể chạp ấy ấy nâng cứ kể đi dạng nó cứ đi dạng tam sạch chẳng tự chịu này chứ có đi dạng tam sạch tại chứng nhưng dạy hiện mai định nhá chứng nhưng trong dạy vì làm lại công đoàn lần chứng em mê rin muốn có thêm thọ bạc hạt tài chạy tôn lần tuần tri công đoàn lần chứng công đoàn nên không ít cứ pra vị trái cứ vì mình DC block nâng phía thớ nâng ác tục nâng của phục vụ bài thể không thể
នៅអមេរៀនដែលខ្ញុំប្រាប់ពីនៅទួនទីយាដែលអយើងអាចចាប់ប្រាគឺវាប្រភេទ DC block ដូចខ្ញុំនិយាយមិញគឺឬក៏គេអាចហៅ coupling capacitor គឺមួយអ្នកអា C9 និង C10 នេះគឺវាប្រភេទ DC block ហើយគុំឲ្យ DC ឆ្លងកាត់អញ្ចឹងនេះអាទួនទីវាមួយនឹងចំណែក filter AC path DC block ហ្នឹង AC path ហ្នឹងគឺវាដូចតែគ្នាទេនៅតាមមួយ AC ឆ្លងកាត់ DC វាអត់ឆ្លងកាត់ទេ filter គឺនេះ suppress noise ហ្នឹងចំក្រោយទេនេះ suppress noise ហ្នឹងគឺវាកាត់អា frequency ណាដែលខុសផុសយើងអាច design តាម x x x ស្មើមួយលើ2 pi f សែអាហ្នឹងអូអាហ្នឹងគឺប្រេកង់អញ្ចឹងយើងអាចទីតម្លៃ frequency មកតកតងនឹងតម្លៃទំហំពងដងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងទីញរកអាមកអញ្ចឹងអាតកតងនឹង XL XC អាតកតងហ្នឹងគឺខ្ញុំនិយាយហើយអញ្ចឹងរូបមន្តហ្នឹងគឺខ្ញុំអបអរហើយអញ្ចឹងគឺខ្ញុំចង់និយាយពីការ filter ហ្នឹងគឺអន្តែណែនាំអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច design ធ្វើ speaker ខ្លួនឯងបានគឺអញ្ចឹងសិក្ខាមួយនេះប៉ុន្តែបើសិនបានអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចសិក្សាវាដល់យើងបដូរតម្លៃកងដងសាក់មើលអញ្ចឹងបើសិនបានយើងបដូរទៅតម្លៃវាយ៉ាងម៉េចចំណែក LED យើងចង់បានថានៅពេលយើងបិទបើកកងសាក់ថាភ្លឺឬក៏មិនភ្លឺអីអ្នកយើងដោតអាជើង16នឹងជើងអាជើងក្រោយនេះយើងដោតអារវាងទាំងអស់ហ្នឹងមុតមុខ switch បើយើងចង់អាចដាក់កងសាក់ដែលខ្ញុំបង្ហាញនោះហ្នឹងបាត់បាគឺអ្នកយើងដាក់ចាស់ច្រឡោះពីអាប្រភពនេះនៅពេលដែលយើងចុចកុងតាក់ចំហអញ្ចឹងប្រភពវាអត់ចូលទេអញ្ចឹងវាអត់លឺសម្លេងដែរបើយើងចុចគឺវាលឺសម្លេងចំណែកអានេះគឺយើងអាចប្រវើសម្លេងសម្លេងបានអញ្ចឹងយើងនេះគឺការពេលដែលខ្ញុំធ្វើហើយដូចវីដេអូហ្នឹងគឺខ្ញុំបង្ហាញតែប៉ុណ្្នឹងទេអត់មានអីនិយាយច្រើនទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ design កងដងយើងទិញប្រភេទបើយើងប្រើតាមអាស៊ីនមកគេអាដែលក្រាក់ហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច search ក្នុង Google វាមានហើយព្រោះអីក្នុងហ្នឹងក៏ខ្ញុំយកក្នុង Google ដែរអញ្ចឹងគេប្រើតែប្រភេទកងដង100ពីតូប100មីក្រូហ្វារ៉ាតេចំណែកអាកងដងទូចទូច0ទូចម៉ានគឺអាហ្នឹងយើង search រកអាប្រភេទកងដងសេរ៉ាមិចមកសេរ៉ាមិចនឹងបើអាហ្នឹងគេអាចដាក់ជាតម្លៃ frequency ហ្នឹងអត់សំដៅមកមិនហ្វារ៉ាតមិនហ្វារ៉ាតទេគេដាក់ជាលេខកូដអញ្ចឹងរបៀបលេខកូដរបស់វាអឺអ្នកទាំងអស់គ្នា search មើលអ៊ីនធឺណិតទៅរបៀបមើលរបស់វាឬក៏មើលវីដេអូខ្ញុំមួយទៀតក៏បានដែរវីដេអូហ្នឹងតកតងនឹងកងដងគឺខ្ញុំបានហាត់ពីការមើលតម្លៃរបស់វាហើយអញ្ចឹងអានេះគឺ DC connector យើងអាច download run adapter យើងចូលតាមនឹងអញ្ចឹងវាមានចាញ់នឹងចូលអានឹងដូចជាកងដាក់អញ្ចឹងហើយយើងដោតជាមួយប្រភពហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចរៀបតាមសិក្វីមួយនេះមកអញ្ចឹងវានឹងលើកសម្លេងហើយប៉ុន្តែអ្នកនរអគ្នាខ្ញុំជួយណោតតិចត្រូវតែចំណាំអាកងដង C9 C10 ហ្នឹងប្រុងប្រយ័ត្នតិចយើងត្រូវតែដាក់បើអត់តាក់ទេយើងដោតនឹងទូរស័ព្ទរបស់យើងទូរស័ព្ទយើងឆេះហើយអញ្ចឹងអាយើងត្រូវការ coupling capacitor មួយគូហ្នឹងដើម្បី block កុំឲ្យ DC ជ្រាបពីchip ពី ISE នេះទៅវិញនេះគឺជា model ខ្ញុំប្រើគឺ TA2025 បាទអរគុណវីដេអូនេះគឺគ្រាន់តែចង់បង្ហាញពីការ design ធ្វើ speaker ការរៀបចំធ្វើ speaker ហ្នឹងដើម្បីឲ្យអ្នកនរគ្នាយល់ពីការប្រើកងដងហ្នឹងតែបាទអរគុណ